Pass auf, was sagt denn ihr? Wer möcht? Zurück möcht er. Hinweis. Da drin. Ich glaub, dass ich was überseh, oder? Kann das sei? Mit der vampirischen Sicht, also da unten. Schredderwarnig. Ein Knochenteil. Eins brauch ich noch. Gibt noch mehr da drin? Nicht, oder? Ja, wart einmal. Da drin waren wir fertig. Und da raus, was sagst denn du? Aha, da liegt was. So, da möcht er jetzt einen Kelch, einen Bootshaken und ein Drachensymbol. Die war Schluss. Mein Kelch. Da hängt die Framerate. Das war ein Knochen, gell? Das war das Gatter. So, wieder mal eine Schlange. Eine Eidechse. Frau Eidechse, wie schaut denn aus? Der war das Papier. Der Pflock. Eine Knarre. Siehst du die? Was sagt denn so der Muschel? Die hab ich gefunden. Ein Drachensymbol. So, dann fehlt mir grad das Symbol und die Knarre. Und die Knarre. So, dann kriegen wir jetzt das letzte Teil, oder? Jawohl. Da draußen sind wir auch fertig. Van Helsing, eine da. Und es folgt ein Rätsel, würd ich sagen. Was möcht ich machen? Den zusammensetzen. Setze das Skelett des Ritters richtig zusammen. Na gut. Ein Tierschädel, der bescheuert. Den brauchen wir. So, passt das? Passt, oder? We reconstructed the body of the knight. We must now give him a decent burial, as he wished. Bestatten und möcht neigraben. We must find a way to transport it to London. The cemetery is the proper place. It is close to the other knights. Oh Gott, der Dracula hat Nerven. Ja gut, packen, ey. Wenn's sein muss, geh. Zum Friedhof nach London. Reisen wir. The cemetery is overrun by corruption. Mit Verderben überwuchert. Ja, Mann, kann ich nix dafür. Look at those graves. They are intended for close associates of the Queen. This cemetery is a centerpiece for the New World, the resting place of the elite vampires. We cannot leave the body of a Christian in a tomb corrupted by evil. We must find a way to purify it. Das Grab reinigen. Und? Sunst noch irgendwelche Ideen? Do hammer Blut. Verändertes Grab. Podest des Verderbens. Da fehln Kugeln. Bedeutet, wir brauchen vier Kugeln, oder? Oa Kartl nimmer do. Drei Runen, die sin noch. So, das geht do rum. Ein Fernglas oder ein Fernrohr. Gib mir was, ein Fernglasl. Den Stiewel hab ich. Kerzen hammer aa. Ja, Alter, wart einmal. Keine Panik, du. Das war der Handschuh. Das war der Frosch. Und wo ist der Hammer? Eine Motte. Die Masken hab ich. So, wieder mal Eidechsen. Das war die Schlang. War die Kobra. Motten und Eidechsen. Scheiße, ich seh nix. Das waren die Motten. So, dann fehlt mir wieder mal die Eidechsen. Da is. Und jetzt kriegen wir einen Runenstein. Der möcht da drin, gell? Dann brauch ich grad noch den blauen und den grünen. Und? Gibt da noch mehr? Das hammer. Bei der Brücke ist abgeschlossen. Büro, da gibt nix. Da hinten kemmer net. Also Van Helsing sieht nix. Sag mal was. Ja, Mann, da fehlt die Kugel, das weiß ich schon. Der blöde Hammi. Eine Kugel, wart einmal. Oh, die hab ich ja. Teil des Schildes. Ach so, es geht ja auf. Wer Gleisung dat? Die Quelle zerstören. Ja, wart einmal. Schau, ich tu noch eine. So, die Runen hammer. Passt. Auf zum Restel, tät ich sagen. So, da möcht er jetzt. Wo spricht er dann? Auf die entsprechende Farbe. Das heißt blau auf blau, oder? Ja gut. Kein Problem, oder? Den do eine. Aber jetzt, wie geh ich do um? Oh, Scheiße. Das kann zum Problem werden. Oder war das gut? Ja, wart einmal. Erst grün, dann lila und dann blau. Aber man müsst auf die Mitte kommen. Do hab ich blau do erobert. Aber wie komm ich do um? Die zwei kann ich versenken. Na, wart einmal. Die do mal. Dann is der do erobert. Scheiße, Mann, das kann ich grad nicht hin. Zwei schaff ich, gell? Scheiß drauf. So, erlöst mich. Wenn er mag. In einigen Augenblicken. Was heißt denn das? Do her? Hier schlecht, oder? Ja gut, scheiß drauf. Auf die Mitten kumm ich nicht. Der Igor wird mir verzeihen, oder? Der gute Mo. So, dann hammer jetzt. Und? Also, die Nummer. Ein Tannenzapfen. Der war da hinten. Die Flaschen. Eimer. Die Kelle. Ein Geschloss hängt da hinten. Hier wo die Spritzen. Schaubel. Einen Sack. Liegt einen Sack. Der war der Kürbis. Der Teller. Und die Brille, die hab ich schon mal gesehen. So, dann spricht er jetzt. Eine Schaubel, jawohl. Dann tät ich sagen, dann mer graben, oder? Eine kleine Grabschändung für zwischendurch. Die Leiche, also. Die Bohne do. Schmeiß rein do. May his soul rest in peace. Denk das. Da pennt sich's gut. I hear nothing. I hear nothing. Do not be so naive, Doctor. Eternal peace is only a means to enslave the faithful. Believe me, nothing can weaken or ease the torment of a soul. This is nonsense. Igor, halt einmal. Und dann kriegen wir Teil Nummer 8. Zum Raum der Ritter, aber hurtig. Es könnte dann das sein, oder? Oder ist das wurscht? Nee, nicht wurscht. The spirit of Alessandro Massini at last has a decent burial. And now, Master? The book tells us nothing about the burial of the next person. We know that Antoine Crozat disappeared in America, but we do not know where. The only clue we have right now is a statue of him in Paris. We had gained the favor of half the members of the Order of the Dragon, but the corruption of the world seemed to hound us. Maybe things could be different in the new world. I hope that statue will disclose the burial place of the fourth knight. Probably. Secret orders love treasure hunts. Igor too. But it is often too complicated. Da werden wir wahrscheinlich ein Grab in Paris schänden, oder? Der Gullydeckel, bei mit der Stärke. Wobei, ein Blut brauch ich. Eins von neine. Ein schmutziges Blattstück. Was ist das? Statuensockel. Geht die da hin? Nein. Dort im Gebüsch, was gibt denn da Schöns? Außer den Krempel. Engel und Armbrust. Was hockt do Perücken? Der war der Vogel. Kaffeemühlenkrone. Das ist keine Krone. Das war der Engel. Eine Flagge, nimm die doch. Der Lorbeerkranz hängt da hinten. Ein schmutziger Stein. Das war der Wein. So, da fehlt mir nur der Fächer und der schmutzige Stor. Ein dreckiger Stor. Ja, doll dreckert. So, dann kriegen wir jetzt den zweiten Teil. Wasserpumpen gehen durch. Mit der Stärke? Nein. Aha. Die können wir nur waschen. Eine Raupe. Vielleicht schmeckt die. Lösungsmittel. Da mal Bürsten. Ein Vogelhäusl. Ich mi nur. Und der dritte Stor. Oben do. Der Hüter der Kraft. Wo der Dracula nicht süß, hä? Bei der Stor nochmal do. Dann brauchen wir Lösungsmittel oder kleine Bürsten. Und? Passt dir das? Passt, oder? Wie nei. Mit der Maulbürsteln? Oh Gott. Nicht die Schiebepudel. Eine Katastrophe. Durchdrehen? Oh Gott, noch schlimmer. Ja, du Heiliger. Also, sogar das Gleiche krieg ich nicht zusammen. Das ist fest. Ja, besser, an denen können wir uns orientieren. Oh Gott, ich hätt schon mitgeh. Also, jetzt do drunten, das stimmt. Einigermaßen. Ja, das is ja so net. Der Rand stimmt, oder? Bis do oben. Da hackt schon aus. Oh Gott. Was stimmt immer net, gell? Scheiße. Also, ich sag mal, soll en Gockel werden. Bestenfalls. Was sagt die Lösung? Ich glaub, das kriegen wir nie hin. Wir scheitern nämlich schon hinten am Eck. Die Art von Red liegt mir net. Schimmer do dran is scheiße. Do drin stimmt das net. Es müsste. Mit do mitzogen. Die Lösung, bist bereit? Erlös mich. So, drei durch. Alter, do kriegt er Blut. Eine indianische Schriftrolle. Und eine Karte von Louisiana. This card refers to a small island in the Mississippi, the heart of Louisiana. Und Dracula? Mit der zum Mississippi. A long journey awaits us. Luckily, many ships depart regularly from France to the Americas. We will get on one of them. I will make with the formalities because your servant might attract the attention of the crew. And why? The best solution would be to hide his face, if you can still call it a face. It looks like it was burnt. Burnt? Why not say I'm a leper, just like you? Good idea. Let's Enough. Stop your childishness. Leave immediately. Genau, Buam, streit eich net. Auf geht's. Nach Louisiana. Aber hurtig. Louisiana, It is a pleasant place to live, and you would be surprised how many vampires live here, Doctor. I would suppose. The bayou, crocodile-infested place. It's ideal for getting rid of victims, isn't it? The charlatan is smarter than he looks. Life goes on anyway, Doctor. An eternal food chain. We must find a means of transport to reach the island. Aren't you unable to cross water? Unable to swim across, Doctor, not to sail. I see you still have some knowledge gaps about my race.